Oditè a RVM, on bèl bonjou. Nou jòdi 25 mé 2023, nou ka kontinyé, nou ka prèsk bout pou lèson-la, lèson a simenn 9 la. On lavil nou ay sé bari boutèy krazé. É pasaj-la ki maré adan pandan tout simenn-la, sila pou nou routyenn la, ka twouvé adan Apokalips 17, vèsé 14 an vèsyon Darby la, ki ka di nou: Sila ké goumé kont mouton-la, é mouton-la ké gannyé yo, paskè i sé Sényè a sé sényè-la, é Wa a sé wa-la. É sila ki èvè'y, i hélé yo, i chwazi yo, é yo fidèl. Fidèl oditè, annou priyé. Papa, mèsi anpil. Ou ka ékléré nou tibwen plis si Babilòn, vwè sa i té ka pasé andidan a'y. Poukisa yo fè sa? Ola sa mennen yo? É ou ka fè nou byen konprann kè ou pa la jis pou gadé, mé ou ka aji osi. Fè nou byen konprann ola limit an nou yé, paskè nou pa ni dwa fè tou sa kè nou vé. Lè ou vwè nou ka di nou èvè'w, nou pa ni dwa fè tou sa kè nou vé. Tini biten nou pé fè, mé tini biten osi ki défandi fè. Mèsi dè, atravè Babilòn, dè byen fè nou konprann sa. Mwen priyé an non a Gason a'w, sé sa menm. Alòs, mé tini on dòt biten ki kay mèt nou si lavwa, ki ké pèmèt nou dè idantifyé pou bon mistè a gran Babilòn-la, an kè a kilt babilonyen-la, té tini vénérasyon pou idòl. Nou ké li Jérémi 50, vèsé 30 jis vèsé 38, é apré sa, toujou Jérémi, fwa-lasa 51, vèsé 17 é vèsé 47, pou vwè kilt a sé imaj-la a Babilòn pasé la, é ki réyaksyon a Bondyé douvan sé kilt-lasa ki té ka fèt. Jérémi 50, vèsé 33 a 38. Mi sa kè Létènèl Mèt a linivè-la ka di: Sé Izrayélit-la é sé Jidéyen-la, ansanm yo oprimé. Tou séla ki dépòté yo, yo ka routyenn yo é yo ka rifizé dè lésé yo pati. Malgré sa, sila ki ka rachté yo i pwisan, é pou kòz sé i non a'y sé Létènèl, Mèt a linivè-la, i ké défann pou bon kòz a yo, pou sa ba yo pozé an péyi-la, é fè tranblé sé moun-la ki ka rété Babilòn la. Vèsé 35. Kè épé-la konyé sé Babilonyen-la, sé sa kè Létènèl ka déklaré. Kè i touché sé moun-la ki ka rété Babilòn la, sé chèf-la é sé bon moun a'y la. Kè épé-la trapé sé moun-la ki ka fè prédiksyon-la, é kè yo tini on konpòtasyon a moun ki fou. Kè lépé-la trapé sé géryé-la é kè yo pran pè. Kè lépé-la trapé sé chouval-la é sé chaw-la. Kè i trapé tout sòt dè pèp ki ka viv an mitan a yo, é kè yo divini dé nonm féba, san fòs, san pon énèji. An fransé, yo ké di des femmelettes. Kè épé-la trapé sé trézò a'y la, é kè yo piyé yo. Vèsé 38. Kè séchrès-la trapé dlo a'y, é kè i arèsté koulé. Toutafètman, sé on péyi plen épi èskilti sakré, é kè yo dépalé parapòt a sé imaj-lasa kè yo ka fè la ki térib. Jérémi 51, vèsé 17, é apré sa, vèsé 47. Vèsé 17. Tout nonm ka twouvé'y dépasé, menm sé pli gran Grèk-la. Tout òfèv adan on lahont douvan èskilti sakré a'y, paskè idòl a'y a pa dòt ki on manti. Pa tini souf a lavi-la adan sé idòl-lasa. Vèsé 47. Mi sé pou sa o kè sé jou-la ké vini, la ou vwè an ké antré an aksyon kont sé èskilti sakré a Babilòn la. Lahont ké kouvè tout péyi-la, é tout sé moun blésé la ké mò an plen mitan a li. Jérémi 50 é 51, yo ka anonsé dèstriksyon a Babilòn pa sé Mèd-la é sé Pèrs-la. Yonn adan sé rézon a win a Babilòn, sé kè yo té adan vénérasyon pou idòl. Sé Babilonyen-la té ka kwè kè sé imaj-la, ében, sété pou bon divinité a yo. Adan rèlijyon a Babilòn, jan yo té ka pran swen, é sé kilt-la kè yo té ka fè la pou sé stati a sé divinité-la, ében, sa té konsidéré kon on biten ki sakré. Sé bondyé-la té ka viv an menm tan adan sé èstati a yo la, adan sé tanp-la, é adan sé fòs a nati-la kè yo té ka enkawné. Lè ou vwè ou té piyé'w, ouben lè ou vwè ou té détwi sé idòl-la, pou yo, sé konsi yo té pèd tout pwotèksyon divin, Pandan tan néo-babilonyen-la, prens kaldéyen-la, non a'y sé Marduk-apla-iddina, i pran pyé a kouri a'y adan sé marékaj méridyonal a Mézopotami-la, ka chayé sé èstati a sé bondyé babilonyen-la, adan èspwa kè sé èstati-lasa ké sové yo kont sé lawmé a Sénachérib dè Asiri. É ou ka twouvé sa dan liv a James R. McIntosh, ki ka palé dè Mézopotami pasé la, Nouveau Panorama, é sa sòti an 2005, é sé paj 35 jis paj 43. Sé pwofèt a Bib-la, ében, yo pa té pou kilt a sé imaj-lasa ki pa tini lavi, ki té kont Bondyé Kréyatè-la. Li ki té an menm tan vivan é sous a lavi-la, Jérémi 51, vèsé 15, 16 é 19 ka ban nou'y. Annou li konyéla Ègzòd 20, vèsé 4 a 6, é Psòm 115, vèsé 4 jis a 8, pou vwè ka sé pasaj-la ka di nou si vénérasyon pou idòl. Ègzòd 20, vèsé 4 a 6. Pa fè sa ki èskilti sakré, ni dé imaj a sa ki anho an syèl-la, é anba si latè-la, é adan sé dlo-la ki pli ba ki latè-la. Ou pé ké mété'w ajounou douvan a yo, é fo pa ou sèvi yo. Paskè mwen, Létènèl Bondyé a'w, an sé on Bondyé ki jalou. An ka pini fòt a sé papa-la é fè'y tonbé si sé pitit-la, é sa jiska twazyèm-la é katriyèm jénérasyon-la dè séla ki hay mwen. Vèsé 6. É mwen ka aji épi bon kè pou jis 1000 jénérasyon pou séla ki enmé mwen é ki ka rèspèkté sé lòd an mwen la. Psòm 115, vèsé 4 jis vèsé 8. Sé idòl a yo la, a pa dòt ki lajan é lò, sé men a nonm ki fè yo. Yo tini on bouch, mé yo pa ka palé. Yo tini dé zyé, é yo pa ka vwè. Yo tini zòrèy, mé yo pa ka tann. Yo tini on né, mé yo pa ka santi ahak. Yo tini dé men, mé i pé pa touché ayen. Yo tini pyé pou maché, mé yo pa ka maché. Pa tini pon son ka sòti adan gòj a yo. Vèsé 8. Yo ka sanm yo, séla ki ka fè yo la. Tout séla ki ka mèt konfyans a yo adan yo. Malgré lèfèt kè sa ki té an jé adan vénérasyon pou idòl adan Babilòn èspirityèl la, sé byen plis ki lèfèt dè bésé tèt douvan sé èstati an bwa la é an wòch la, ében, Babilòn èspirityèl la, i ka byen fè sa yo ka rélé on paralèl antrè Babilòn pasé la é sé èstati la oubyen imaj kè yo pòté adan sé sèvis la a adorasyon la. Lèfèt kè yo ka sèvi épi èstati oubyen imaj kon zouti pou kilt la, oubyen swadizan vénérasyon, ében, sé on vyolasyon a dézyèm lòd la, paskè i ka limité kapasité a Sentèspri la a gravé sé biten étènèl la adan sé lidé an nou la. É i ka rédui majèsté a Bondyé lè ou vwè i ka fè'w konprann kè sé on èstati ki san vi. Sé imaj la sa yo fè yo antré adan kristyanis la pou katriyèm syèk la, pou fè on pakèt payen aksèpté yo. Malérèzman, ében, sé sé èstati la sa kè yo ka twouvé ki tini on karaktè sakré é on kilt ki rézèvé pou Bondyé, anki pou Bondyé. É afè èspirityèl la sa, ében, sa totalman dégradé. É wi, tou sa ka dézonoré Bondyé. É sé konsa kè nou ka fin pou lèson la, oditè a RVM, nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi anpil. La, pou klè, biten la klè menm. An pon jan, pa tini ayen ki dwètèt pran plas a'w. Ka sa ka fè dè fè on biten ki pé ké janmen Bondyé, ki pé ké tini lavi, on lavi pou tout tan, ki pé ké pé palé ban nou? Lè ou ka kwè sé li ki ka palé ba'w, sé lènmi la i ka palé ba'w. I pé ké janmen pé manyé'w, mé moun la i ka manyé kò a'w la, sé byen lènmi la. Ou pé pa tann li, mé anfèt, sila kè ou ka tann la, sé sila ki pou kouyonné'w la. I pa tini pyé, mé i pa fouti maché, mé sé byen Satan ki ka maché si'w. É wi, pon son pa sòti an gòj a'y, mé sé byen Satan ki ka fè gòj si nou. I tini pyé, mé i pé pa maché, mé sé byen pyé a Satan ki ka maché si nou. Sa pé pa pli klè ki sa, é chak moun tini asé sèvèl pou konprann sa. É si ou pa rivé konprann, mandé Lèspri la fè'w konprann. Pa tini pon pwoblèm koté la sa, i ké palé ba'w. Wi, Sentèspri-la ka palé pou nou chak. Jistèman, kè séla ki tini zòrèy tann sa kè Lèspri-la ka di nou. Kè nou adan kouté pou tann é tann pou konprann. Konprann kè tini pyèj ki tann, é i pa ka avèti'w ka di'w tann, tannann. Mé sé vidim, sé fèsé i ké fèsé'w. Alòs, ba fès-la twa tap, é la nou ka palé pa Lèspri, é pasé a on dòt étap, ki sé dè sòti an zatrap. Wi, nou pa jwé kristal, pa tini zafè a zing chap. Almanak a lavi, a pa nou ki tini an men an nou. Mé pandan kè i lè, an pa ka woulé jis titak, mé an ka woulé afon épi Bondyé. Mèsi anpil pou sé pawòl-lasa. Mwen priyé an non a Gason a'w, sé sa menm.